Good day, good day, good day. So, good day, mga kasamtang. Niyan, makadto kita ha Tacloban. Ha Tacloban kita, an mga taga El Reposo, mga na-request dida, an mga taga Diit, din padto nga banda, Nula-tula, Caibaan, mapa-Tacloban kita niyan. So, pagbantay-bantay kay may nagpapamulay. It aton bubuhaton niyan, magpapamulay kita kun hin-o it una makapapicture ha akon. Ma-location ako niyan, ma-live ako niyan, magla-live ako niyan. Pag-live ko, amo na it iyo pagkadto kun hain ako, makasabot kamo kun hain ako. Tapos kun hin-o it una makagpapicture, may-ada GCash nga pan-snack. Ngan hin may-ada, siyempre, an aton trucker cap. Ha? May-ada GCash ngan trucker cap an una makakapagpapicture ha aton pag-live niyan ha Tacloban. Ha? Maaram na kamo, kita kits, mga kasamtang, pagbantay-bantay kay may nagpapamulay. Basta i-like, i-follow ako ngan share la ini nga video. Game!